أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazreti Osman radıyallahu teala anhu'nun zamanın gazvelerinden ve zaferlerinden bahsediliyordu. Bugün aynısından bahsedeceğim. Ali bin Muhammed Madani beyan eder. Tabristan ve Hazreti Osman'ın devrinde Hazreti Said bin Alas radıyallahu anhu 30 Hicri'de savaş oldu orada ve kaleyi fethetti. Süvari fethesi 31 Hicri'dedir. Onun konusunda şöyle beyan edilmiştir. Tarihlerde bu yer belli değil. Allame İbni Khaldun bu İskenderiye yerini beyan etmiştir. Başka bir söze göre 31 Hicri'de Müslümanlar Roma ahalisiyle birlikte bir savaş yaptılar. Ona Savari denilir. Bu Maşeri rivayetine göre Gazva-i Savari 34 Hicri'de oldu ve Ashabika Savaşı 31 Hicri'de oldu. Vakıdiye göre Savari Savaşı ve Cengi Asak her ikisi 31 Hicri'de oldu. Hazret Abdullah bin Sa'd bin Abi Sarh Fransızlar ve Berberler Afrika ve Endülüs'te yenilgiye uğrattı. Romalılar çok korktular ve hep birlikte Konstantin bin Herakal'ın yanında toplandılar ve Müslümanlara karşılık için öyle bir ordu çıktı ki İslamiyet'in başından beri hiç onun bir örneği görülmemişti. Bu 500 deniz gemisinden oluşuyordu. Müslümanlarla savaşmak için çıktı. Emir Muaviye Hazreti Abdullah bin Sa'd bin Abi Sarh'ı kumandan yaptı, deniz kumandanı. Her iki ordu karşılıklı oldular ve mukabele olduğu sonunda Allah-u Teala'nın yardımıyla Müslümanlar zafere ulaştılar. Ve Konstantin ve onun geri kalan askeri kaçtılar. Armeniya zaferi 31 Hicri'de oldu. Vakıd'ın sözüne göre 31 Hicri'de Habib bin Maslama Behri'nin adı üzerinde Armeniya fethedildi. Horasan fethi 31 Hicri'de Hazret Abdullah bin Amir Horasani Horasan'a doğru gitti ve orada Abra şehri Tus Abi Werd vesaireyi fethetti. Sonunda Sarkas'a ulaştı. Marv ahalisi aynı senede barış yaptılar. Türkmenistan'dır bu Merv. Diğerler İran bölgeleridir.
Roma yerlerine göre ilerlemek 32 Hicri'de oldu. 32 Hicri senesinde Emir Muaviye Romalılarla savaştı. Sonunda Konstantiniye İstanbul'un kapılarına kadar geldi. Mardrustal Khan, Faryab, Jurajan, Takharistan'ın zaferleri 32 Hicri'dedir. 32 Hicri'de Hazreti Abdullah bin Amir, Marbrus, Talkan, şimdiki Afganistan'da Balkh, Faryab, bu da Afganistan'ın bir bölgesidir. Jurjan, bu da Afganistan'ın bir bölgesidir. Takharistan, bu da Afganistan'ın bölgeleridir. Bunları hepsini fethetti. Abul Aşad Sadi babasından beyan eder. Hanif bin Kays'in Marv, Talkan, Faryab ve Jurjan, Juzajan geceliğine kadar savaştılar. Sonunda Allah-u Teala düşmanı yenilgiye uğrattı. Hanif bin Kays, Akra bin Habis'e bir atlı orduyla birlikte Jurjan'a gönderdi. Akra diğer askere gönderildiydi. Hanif onu yenilgiye uğratmıştı. Akra bin Habis onlarla büyük savaş yaptılar ve onların atlıları şehit oldu. Fakat Müslümanlar zafere ulaştılar sonunda. Balkh'ın zaferi 32 Hicri'de oldu. Hanif bin Kays Marbrus ve Balkh'a doğru gitti. Marbrus'tan ve orada Belik ahalisi iyi sınırlandırdı. Eski Balkh Horasan'ın çok önemli bir şehriydi ve şu andaki Afganistan'ın en eski şehridir. Bugünlerde bir harabe gibidir. Balkh'ın doğusunda 12 kilometre mesafededir. Oranın insanları 400 bin para vereceklerini söylediler. Hanif bin Kays kabul etti. Harat'ın zaferi 32 Hicri'de oldu. Hazreti Osman, Hulayd bin Abdullah bin Hanefi'yi Herat ve Bazghis'a doğru gönderdi. Onlar her ikisini fethettiler. Fakat daha sonra isyan yaptılar ve 32 Hicri'de Hazreti Abdullah bin Amir Horasan'a Kays bin Haysem'i gönderdi. Halife yaptı kendisine ve halef salef oldular. Kendisi oradan geri geldi. Karen Müslümanlar için büyük bir ordu hazırlamıştı. Kays bin Haysem Abdullah bin Hazım'a vererek amareti amirliği Hazreti Abdullah bin Amr'a yardım alarak oraya ulaştı. Abdullah bin Hazim ordu çoktu. Karşılaşacak olan 4000 orduyla gitti. Savaşmak için Abdullah bin Hasim 400 askeri gönderdi ve onların arkasından gittiler. Karemin ordusuna gece yarısı girdiler ve saldırdılar. Birdenbire korktu düşman ve Müslümanların geri kalan ordusu geldi. Düşman yenilgiye uğradı ve Karen öldürüldü. Müslümanlar arkaya gittiler ve birçok insanı öldürdüler ve esir aldılar. Yakalayarak. Hazreti Osman'ın devrinde Babul Hind'e ulaştı Hindistan'a. İmam Yusuf Kitab-ı Siraj'ta İmam Zuhri ile alakalı olarak yazıyor. Mısır ve Suriye Hazreti Ömer zamanında fethedildiler. Afrika ve Horasan ve Sind'in bir bölgesi Hazreti Osman'ın zamanında elimize geçti Müslümanlar. Bir rivayet şöyledir. Hazreti Osman'ın zamanında Hazreti Abdullah bin Muammer bir ordunun biriyle Hindistan'a gönderildi. Orada çok cesurane şekilde savaştılar. Ve amirlik onlara verildi. Hazreti Mucaşi bin Usul Sulemi onun hakkında yazılmıştır. Abu Nacaşi şuradaki Afganistan'ın başkenti Kabul'da
İslami ordusunun ile kumandan yaparak cihad yaptı. Muharriflere göre o devirde Kabil Hind biladından sayılıyordu. Hazret Mucaşi Hazret Osman'ın hilafet devrinde Pakistan'ın Balochistan vilayetinde savaş yaptı ve onunla birlikte bütün bölgeleri Sacistan'da İslami bayrağı dikti ve orada Müslümanların o bölgede Müslümanlar yerleştiler ve kendi vatanı olduğunu beyan ettiler. Hazreti Osman'ın hilafet devrinde Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gaybi haberleri dahi vardır. Hazreti Ayşe beyan eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu: Ey Osman, belki mümkündür ki Allah-u Teala sana bir gömlek giydirsin. Eğer insanlar onu senden çıkarmak isterlerse sen onu asla çıkarmayacaksın. Çıkarma. Sunan İbn-i Mace'de rivayet var. Rivayet şöyledir. Hazreti Ayşe beyan etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu: Ey Osman, eğer Allah-u Teala bir gün bu emri sana havale ederse ve münafıkla senden geri almak isterlerse, sen gömleğini Allah-u Teala sana giydirdiği gömleği çıkar derlerse sen onu asla çıkarma. 3 defa buyurdu. Ravi Numan'dır. Diyor ki ben Hazreti Ayşe'ye arz ettim. Hangi şey mani oldu ki siz insanlara söyleyin. Hazreti Ayşe dedi ki ben unutuldum. Hazreti Kâb bin Ucra beyan etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir fitneden bahsetti ve yakın olduğunu beyan etti. Adamın birisi geçti. Başını örtmüştü. Çarşaf vardı başında. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki bu zat hidayet üzerinde olacak o gün, bu fitne günü. Rabi diyor ki ben atladım ve o adamı yakaladım. Hazreti Osman vardı. Her iki elinden tuttum. Sonra ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e yöneldim. Bu arz ettim. Bu mu? Hazreti Resulullah dedi ki evet bu. Hazreti Ayşe beyan etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi hastalığı esnasında buyurdu. Ben istiyorum ki benim yanımda bazı hesaplar olsunlar. Ben arz ettim. Ya Resulallah, biz sizin huzurunuzda birisini çağırmayalım mı? Sessiz kaldı. Sonra dedik ki Ömer'i çağırmayalım mı? Sessiz kaldı. Sonra biz dedik ki huzurunuzda Osman'ı çağırmayalım mı? Dedi ki evet. O geldi ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tek başına kendisiyle konuştu ve onunla konuşuyordu ve Osman'ın yüzünün rengi değişiyordu. Kıyas diyor ki Abu Sahla Hazreti Osman'ın azad ettiği köleydi. Beyan etti. Hazreti Osman bin Affan Yom-u Dar günü beyan etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana bir emir buyurdu ve ben ona gidiyorum. Ravi beyan ediyor ki Hazreti Osman buyurdu. Ana sabirun aleyhe, ben kuvvetli bir şekilde ona sabrediyorum. Yom-u Dar'ına deniliyor ki Hazreti Osman radıyallahu anh'u hasrettiler, sınırlandırdılar münafıklar kendisini evinde ve ondan sonra şehit ettiler. Hazreti Osman'ın hilafet devrinde İtilafların başlangıcı ve onun sebepleri konusunda Hazreti Müslim Mevud radıyallahu ta'ala detaylı şekilde beyan etmiştir. Diyor ki Hazreti Osman, Hazreti Ali her ikisi büyük zat İslamiyet'in ilk fedakarlarından derler ve onların dostları dahi en iyi semerelerdendir İslamiyet'in. Onların takvasını suçlamak aslında İslamiyet'e ağır mansub etmektir. Ve her kim içi kalplerle
bu gerçeği düşünürse üzerinde şu netice varacak: bunların varlığı aslında her çeşit fırkalıktan üstündür. Ve delilsiz değil bu. Çünkü tarihin kelimeleri gözünü açarak bakan birisi için şahittir buna. Benim araştırmama gelince bu büyükler ve onların dostları hakkında beyan edilen İslamiyet'in düşmanlarının görevidir o. Ve eshablardan sonra Müslüman olarak adlandırılan dahi kendi nefislerine tabi olarak bunlardan birisini yahut ötekine suçladılar. Fakat buna rağmen doğruluk daima üstün kaldı. Ve gerçek aslında gizlenmedi. Gizlilik perdesinin altına girmedi. Hazreti Müslim beyan ediyor radıyallahu anh. Hazreti Osman aleyhinde bir fitne koptuydu. Onun hakkında beyan ederek diyor ki soru şudur ki bu fitne nereden koptu? Bunun sebebi bazı kimseler Hazreti Osman'ı beyan ettiler. Bazı kimseler Hazreti Ali beyan ettiler. Bazı kimseler derler ki Hazreti Osman bazı bidatlar yaratmıştı. Müslümanlar coşkulandılar onlar yüzünden. Bazı kimseler derler ki Hazreti Ali hilafet için gizli bir şekilde istiyordu. Ve Hazreti Osman aleyhinde muhalefet yaratarak onu öldürttü ki kendisi halife olabilsin. Müslüm diyor ki bunların her ikisi yanlıştır. Hazreti Osman bir bidat yaratmadı ve Hazreti Ali kendisi halife olmak için onu öldürtmedi yahut öldürülmesinin planına girmedi. Aksine bu fitnenin başka sebepleri vardı. Hazreti Osman ve Hazreti Ali bu gibi suçlardan temizdirler. Çok kutsal kimseleridirler. Hazreti Osman öyle bir kimseydi ki onun hakkında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. İslamiyet'e o kadar hizmet etti ki şimdi ne yaparsa Allah-u Teala ona sormayacak. Bu Tirmizi'nin rivayetidir. Diyor ki bunun anlamı bu değildi. İster İslamiyet'ten dönerse yine kimse sormayacak ona. Anlamı şuydu. İçinde o kadar iyilikler vardı ki iyilikte o kadar ilerlediydi ki mümkün kalmamıştı ki onun hiçbir işi Allah-u Teala'nın buyruğuna aykırı olsun. Onun için Hazreti Osman öyle bir insan değildi ki şeriat aleyhinde bir şey cari etsin. Hazreti öyle değildi ki hilafet için gizli plan kursun. Sonra Hazreti Müslim beyan eder. Hazreti Osman'ın hilafetin başlangıcında 6 seneye kadar bir fesat görmüyoruz. Öğreniliyor ki Müslümanlar kendisinden memnun edilir insanlar. Tarihten öğreniliyor ki bu arada Hazreti Ömer'den daha fazla sevimliydi insanlar arasında. Hazreti Ömer'den daha fazla insanlar kendisini seviyorlardı. Yalnız sevimli de olmakla kalmayıp kalplerinde korkusu dahi vardı. O günün şairi şehadet eder. Der ki ey fasıklar Osman'ın hükümetinde malları yağma etmeyin. Çünkü İbn-i Affan odur ki onun tecrübesini yaptınız siz. Kur'an'ın emrine göre insanları öldürür. Kur'an-ı Kerim'in koruyan ve insanların uzuvlarına onun buyruklarını yürütendir. Yürürlüğe koyandır. Gasıpları öldürendir. 6 sene sonra 7. senede bir hareket görüyoruz. O da Hazreti Osman aleyhinde değildi. Ya eshablar aleyhindeydi ya bazı valiler aleyhindeydi. Taberi beyan eder. İnsanların haklarını Hazreti Osman iyi koruyordu. İslamiyet'e eski olmayan ve
sabık ve eski Müslümanlara onur görmüyorlardı ve onlara eşit olarak pay dahi almıyorlardı. Malda dahi onların hakları yoktu onlara eşit. Bunun üzerine belli bir müddet sonra bazı kimseler bu detaylar üzerinde itiraz etmeye başladılar ve zulümdür dediler. Fakat bunlar amme Müslümanlardan korkuyorlardı. Bu korkuyla ki Müslümanlar hilaf olacaklar, kendi düşüncelerini belli etmiyorlardı. Yolları şuydu: gizli bir şekilde sahabeler elinde coşku yaratıyorlardı insanlar arasında ve bilgisi olmayan yahut bedevi bir köle azat edilmiş olan ele geçerse onun önünde şikayetlerini beyan ediyorlardı ve bilgisizlik yüzünden yahut kendisi için onur almak için bazı kimseler kendileriyle birlikte olurlardı. Yavaş yavaş onların sayısı çoğaldı ve onların büyük bir sayısı oldu. Müslim Maud radıyallahu anh diyor ki bir fitne uyanmak isterse onun sebepleri dahi olağanüstü bir şekilde birleşir. Burada bazı hasidler de eshablar elinde bir coşku oldu. Diğer taraftan İslami coşku her dini değiştirenin kalbinde olan bu nev Müslümanların kalbinden azalmaya başladı. Ne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den aldılar ve kendisine yanında bulunanlar yanında dahi oturmadılar. İslamiyet'i kabul eder etmez onlar zannettiler ki her şey öğrendiler. İslamiyet'in coşkusunu azalır azalmaz kalplerinde İslam etkisi azaldı. Kalpleri üzerinde tekrar aynı masiyetlerde mutluluğu gördüler. İslamiyet'ten önceki pislikler onların suçlar üzerinde ceza gördüler. İslah yerine ceza verenleri suçladılar. Ve sonunda İslamiyet'in birliğine büyük bir rahne yarattılar. Onların merkezi Kufe'ydi. Fakat en fazla hayret verici şudur: Medine Münevvere'de öyle bir olay oldu ki oradan öğreniliyor ki o devirde bazı kimseler İslamiyet'i bilmiyorlardı. Nasıl ki bugün bazı cahil kimseler gibi. Umran İbni Abban adlı bir zat vardı. Kadınla iddet esnasında onunla savaştı. Hazreti Osman'ın haberi oldu, onu Medine'ye sürdü. O günden beri anlaşılıyor ki bazen nasıl İslamiyet'i kabul ederek kendilerini İslamiyet olduğunu kabul etmeye başladılar. Ve daha fazla araştırmıyorlardı. Yahut şu ki değişik düşüncelere tabi olarak şeriyete amel etmek abes görüyorlardı. Hz. Müslim Maud radıyallahu anh diyor ki hak şudur ki bütün bunlar asıl bunların Yahudileriydi, bunun kurucuları. Bazı Müslümanlar dahi dinden çıkmış olan onlarla birleştiler. Yoksa Bilad emirlerin suçu yoktu ve bu fitnenin kurucuları değildi. Bazı Yahudiler ve onlarla bazı Müslümanlar dahi birleştiler. Her neyse amirler görevlendirildiler. Hz. Osman tarafından onlar suçlu değildi. Bu fitneye sebep değildiler. Yalnız bu kadar suçları vardı ki Hz. Osman onları bir iş için birleştirdi. Hz. Osman'ın suçu şuydu ki yaşlı olmasına rağmen İslam birliğini kendi elinde tutuyordu. Ve ümmet-i İslamiyet'in yükünü kendisi üzerine almıştı. Ve İslam şeriatini kurmak istiyordu. Ve zalimleri kendi isteklerine göre zulüm yapmalarına izin vermiyordu.
bunun doğruluğu şundan da tasdik edilir ki Kufe'de bu fesatçıların bir meclisi oturdu ve orada Afsad Emrul Müslimin üzerinde konuştular. İnsanlar dediler ki la vallah la yarfa rasun ba'da ame Osman'ın alan nas, hiçbir kimse baş kaldıramaz ne zamana kadar ki Osman'ın hükümeti varsa. Osman'ın varlığıydı ki isyandan koruyordu. Onun ortadan kaldırılmak gerekliydi. Bu fitnenin zikrini yaparken Hazreti Müslim Maud radıyallahu anh şöyle beyan eder. Kendisi bu fasidleri dahi çağırdı. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hesaplarını dahi topladı. Hepsi toplandılar. Onların bütün durumunu anlattı. Ve her iki haber veren şahit olarak kalktılar ve şehadet verdiler. Hazreti Osman'a haber verdiydiler. Bu fasidler ne fesat yapıyorlar. Bunun üzerine bütün hesaplar fetva verdiler. Bunlar öldürülsünler, bu fesatçılar. İslah adı ile fesat çıkarıyorlar. Onları öldürün ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur. Her kim böyle bir zamanda bir imam var olsun, kendi itaatini başka birisinin itaati için insanları çağırırsa onun üzerinde Allah'ın laneti olsun. Öyle birisini öldürün, kim olursa olsun. Hazreti Ömer'in sözünü hatırlattılar. Orada Hazreti Müslim'in rivayetidir. Hazreti Ömer'in sözünü hatırlattılar. Ben sizin için öyle birisinin öldürülmesini caiz görmüyorum ki ben ona ortak olmayayım. Yani hükümetin izni dışında hiçbir insanın öldürülmesi caiz değil. Hazreti Osman ashabların bu fetvasını dinleyerek dedi ki hayır, biz onları affedeceğiz ve onların özrünü kabul edeceğiz. Ve bütün çabayla biz onları anlatacağız ve hiçbir insana muhalif olmayacağız. Şer'i haddi bozmadıkça ya kafirlik yapmadıkça. Sonra dedi ki bunlar bazı şeyler beyan ettiler. Siz dahi onları biliyorsunuz fakat onlar zannediyorlar ki bunlar hakkında benimle tartışacaklar. Ki geri giderek desinler ki biz bu konularda Osmanlı ile tartıştık ve o yenildi. Diyorlar ki Hazreti Osman hakkında diyorlar ki yolculukta tam namaz eda etti. Bir yolculukta Mekke'de tam namaz eda etti. Halbuki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yolculukta namaz kasar yapıyordu. Fakat Hazreti Osman diyor ki ben Mena'da namaz tam kıldım. İki sebepten dolayı. Birisi şu ki benim orada malikanem var. Orada evlendiydim ben. İkincisi şu ki ben erendiydim. Dört taraftan insanlar hacıya geldiler. O günlerde bilgi sahibi olmayanlar diyecek ki halife 2 rekat kılıyor. 2 rekat namaz olacak demek ki. Bu doğru mu değil midir hesaplara? Evet. Hesaplar dediler ki evet doğrudur. Sonra Hazreti Osman dedi ki ikinci suçlama şudur ki ben bir bidat çıkardım. Halbuki bu doğru değil. Benden önce beyan edildi. Hazreti Ömer başlangıcını yaptı. Ben yalnız sadakanın bir orada otlak vardı. Onu genişlettim. Sonra otlakta ki toprak birisinin malı değil. Ve devletin malıydı ve benim faydam yok. Benim yalnız 2 tane devem var. Halbuki ben halife seçildiğim zaman bütün Araplardan daha zengin idim ben o zaman. Şu anda benim yalnız 2 tane devem var. O zaman ben halife olduğum zaman en zengin idim. Şimdi yalnız 2 deve var, o da hacılar içindir. Bu doğru mudur değil midir? Eshablar dediler ki evet doğrudur. Sonra Hazreti Osman dedi ki bunlar diyorlar ki gençleri vali yapıyor. Halbuki ben öyle kimseleri vali kılıyorum ki iyi sıfatlara sahiptirler ve benden önceki büyükler benim valimden daha büyük gençleri vali yapmışlardı.
ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Usama bin Zeyd kumandan yaptı ordu üzerine. İtiraz edildi. Şanı bana itiraz edenlerden daha fazla. Doğru mu değil midir? Ashabla dediler ki doğru. Bunlar Hazreti insanlar önüne ayıplardan bahsediyorlar fakat asıl olaydan bahsetmiyorlar. Aynı şekilde Hazreti Osman bütün itirazları teker teker beyan etti ve onların cevabını verdi. Ashablar dediler ki bunlar öldürülsün fakat Hazreti Osman kabul etmedi ve bıraktı onları. Taberi diyor ki eğer Müslümuna illa katlahum ve aba illa tarkahum bütün Müslümanlar onların öldürülmesi dışında başka bir şey istemiyorlardı fakat Hazreti Osman ceza vermeye razı değildi. Hiçbir şekilde. Bu olaydan anlaşılıyor ki fesatçılar ne gibi fesad ve aldatmacalardan yapıyorlardı. O günlerde matbaa ve yolculuk malzemesi yoktu bugünkü gibi. Ne kadar kolay idi. Bunlar cahil insanları saptırsınlar. Aslında onların elinde fesat bir sebebi yoktu. Ve onların elinde yoktu. Hak ile birlikte değildi onlar. Onların bütün çabalarının yalan ve batıl üzerindeydi. Ve yalnız Hazreti Osman onları koruyordu. Yoksa Müslümanlar onları paramparça edeceklerdi. Asla istemiyordu ki huzur kendi canlarını vererek barış sağladılar. Birkaç yaramazlıkla yok olsun. Ve onlar görüyorlardı ki böyle insanlara ceza görmezlerse İslamiyet'in hükümeti bozulacak. Fakat Hazreti Osman bir merhamet idi. İstiyordu ki onlar hidayet bulsunlar ve kafirlik üzerinde ölmesinler. Kendisi onlara fırsat veriyordu ve onların isyanını yalnız isyan iradesiyle diyerek cezayı geciktiriyordu. Bundan da şu anlaşılıyor ki ashablar onlardan nefret ediyorlardı. Çünkü ilk olarak kendileri beyan ediyorlar ki yalnız 3 Medine ahalisi bizimle birliktedir. Yalnız 3 kişiden bahsettiler, daha fazla değil. Başka ashablar onlarla birlikte olsaydı onların isminden bahsederlerdi. İkincisi ashab kendi amelleriyle ispat ettiler. Onların işlerinden nefret ediyorlardı. Onların amelini öyle hilafet, şeriyet aykırı görüyorlardı ki öldürmek dışında başka cezaları caiz değil diye ashab onlarla Medine onlarla aynı fikirde olsaydılar başka bir bahaneye ihtiyaçları yoktu. O zaman Hazreti Osman'ı öldürseydiler eğer Medine'deki birçok kimse onlarla birlikte olurlardı ve başka birisini hilafet için seçerlerdi. Fakat biz görüyoruz ki bunlar Hazreti Osman radıyallahu anh'ı öldürmekle başarılı kalsınlar. Kendi canları ashablardan tehlikeye girdiler. Ve bu merhamet edici bu zat yüzünden bunlar kurtuldular ve geri gidebildiler. Onlar kendisini öldürmek istiyorlardı. Ve onun elinde fesat çıkarıyorlardı. Hazreti Osman bunların fesatçıların kinleri ve takvadan uzak olmasından insan hayret eder. Bu olaydan hiç istifade etmediler. Onların her itirazına cevap verildi. Ve bütün suçlar temelsiz ispat edildi. Hazreti Osman'ın merhametini gördüler. Ve her birisinin canı şehadet ediyordu ki bunun mesili dünyanın perdesinde bulunmaz. O kadar merhamet eden. Fakat kendi günahlarından tövbe edeceklerine, peşiman olacaklarına, kendi yaramazlıklarından geri döneceklerine bunlar ateş içinde yandılar. Haseti içinde. Ve kendilerini Hazreti Osman'ın affını kendi gari kalan zamanı için tekrar biz plana kuracağız diyorlardı. Bu zaman bu silsile vardır. İnşallah devam edecek. Bu şu anda ben bazı merhumlardan bahsetmek istiyorum.
Onlar vefat ettiler. Onlardan ilk olarak bir şehit var. Abdülkadir Bey. Beşir Ahmet Bazid Khe Peşaver'den. 11 Şubat günü şehit edildi. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Detaylara göre Abdülkadir Bey kendi amcası merhum Dr. Manzuri'nin kliniğinde Bazid Khel'de Peşaver'de çalışıyordu. Şehit merhum diğer arkadaşlar birlikte klinikteydi. Bir odada namaz kılmak için birleşmişlerdi ki zil çaldı. Abdülkadir kapıyı açtı. Hasta şeklinde orada mevcut olan bir genç ateş açtı. O da çok yaralandı. Göğsüne 2 kurşun isabet etti. Hemen hastaneye götürüldü. Orada Abdülkadir Bey şehit oldu. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Şehit merhum 65 yaşındaydı. Her neyse polis yakaladı. İnsanlar yakalayarak polise verdiler katili. Onun ailesi uzun zamandan beri tehdit ediliyordu. 19 Şubat günü, Ocak günü bu kliniğe saldırdılar isyancılar. Ve bunun neticesinde Abdülkadir'in ayağına isabet etti ve onun için mecbur oldu hicret etmeye ve tekrar Peşaver'e giderek yerleşti. Bu muhalefet yüzünden 2 ay önce tekrar cemaatin direktifi içinde Rabb'a hicret etmeye mecbur oldu. Onun ailesi Rabb'tadır. Fakat şehit merhum iş yüzünden Bazid Khel'de vardı o gün ve orada oturuyordu. Şehit merhumun ailesine Ahmediye, onun dedesi Nizamuddin Ahmet vasıtasıyla Ahmediye cemaatine girdiler. 1. hilafet zamanında biat ederek Ahmediye cemaatine katıldılar. Onun dedesinin 2 büyük abisi vardı. Dr. Fatih ve mühendis Abdülkadir. Dr. Fatih'in öğrencilik iken 1902 senesinde Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın iddiasını dinleyerek Kadiyan'a giderek ziyaret etti. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ona şefkat elini koydu üzerine ve dedi ki çok iyi bir çocuktur. Fakat biat edemedi. Sonunda İngiltere'de buraya geldi. Burs alarak ve burada doktor oldu. Tıp okudu. Sonra 1908 senesinde Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatının haberi alarak Kadiyan'a giderek 1. halifenin başlangıcında biat etti. Onun 2. abisi Abdüsselam mühendis idi. O da 1. hilafet zamanında kardeşiyle birlikte biat etti. Her 2 kardeşin ve diğer aileler, onun dedesi dahi vardı şehidin, belli bir müddet sonra biat ederek cemaate katıldılar. Şehit merhum birçok özelliklere sahip idi. Hilafeti çok seven birisi. Cemaat görevlileri alakası vardı. Davet Allah'ı çok severdi. O yüzünden muhalefetle baş başa kaldı. Bu muhalefet yüzünden geçen 10 seneden beri 7 defa evini değiştirdi. Fakat Allah-u Teala'nın lütfuyla Ahmedi kaldı. Teheccüd ve namaz dışında Kur'an-ı Kerim'i okuyordu. Şefik ve güler yüzlü, hiç kimseyle kavga etmedi. Hayatı boyunca karısı dedi ki hayatı boyunca birkaç defa insanlar geldiler. Hiçbir şekilde onlarla korkmadılar. Ben ne zaman sert bir şekil dersen daima bana yumuşak cevap verirdi. Çocuklarını çok severdi. Şehadeti çok istiyordu. Daima derdi ki bir sınav gelince Hilafet Ahmediye'den uzaklaşacağıma ölümü tezih edeceğim. Sonra diyor ki namazlılar şöyle eda ediyordu ki evler kendisi secdede onu gizli görüyorlardı. Bir şey olmadı mı? Ölmemiş midir? Çok uzun zamanda beri secdedir. Bazid Khair'de cemaate hizmet etti. Bıraktığı karısı Sacide Kadir dışında 4 oğul vardır. 5 kız vardır. Allah-u Teala
şehidin merhum derecelerini yükseltsin ve onun akrabasını korusun. Çocuklarına dahi, evladına dahi iyiliklerini cari tutmaları nasip eylesin. İkinci cenaze Akbar Ali Bey, Esir-i Rahim Mevla, Abdurrahim'in oğluydu. Şokatabad Koloni Lankana'da yaşıyordu. 16 Şubat günü vefat etti. Akbar Ali Bey Esir-i Rahim Mevla vefat etti cezaevindeyken. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Kalp krizi yüzünden. 2 arkadaşı daha vardı. 2 Mayıs günü 22 duruşma açıldı. Ve High Court'ta, Danıştay'da, mahkemede onlar yakalayın dedi, emir verdi. Bunlar 3 kişi yakalandılar. Sonra Nankana Magistrate tek taraflı bizim sözümüzü dinlemeden Şubat 295'i izafe etti. Bir tehlikeli bir yasadır bu. Her neyse merhum 4,5 aydan beri esir idi. Ölüm zamanında 55 yaşındaydı. Allah-u Teala Musi idi. Ailesi, babası İbrahim Bey vasıtasıyla cemaate katıldılar. Kardeşi Mia İsmail ile birlikte 1920 senesinde 2. halife zamanında biat ettiler. Akbar Ali Bey orduya girdi. 23 sene orada emekliye ayrıldı. Ondan sonra security görevini yapıyordu. Çok cesur bir kimseydi. Koruma görevlisi. Hastanede koruma görevlisi gibi olarak çalışıyordu. Bankanın müdürüne biri şikayet etti ki Akbar Ali'ye hizmet verdiğiniz bu kafirdir. Müdür dedi ki ben her sabah geliyorum, bakıyorum CCTV'nin kaydını, geceleyin nafile namaz kılıyor, tilavet kılıyor, namazın oruç tutuyor. Bu nasıl kafir olabilir? Merhum çok cesaretli bir müdürdü. 6 sene hizmet etti cemaate. Esirlikten önce mal sekreteri olarak görev yapıyordu. Fakirlere şefkat gösteren, bütün ailelerini sevgi gösteren birisiydi. Davet Allah'ı çok seviyordu. Daima delilli bir şekilde konuşurdu. O yüzünden muhaliflerle baş başa kaldı. Koruma görevlisi olarak bıraktı işini muhalefet yüzünden. Bıraktı kimselerde 2 dul, Zinet Hanım ve Fazilet Hanım vardır. Bir oğul var. 19 yaşında ve bir kız var 16 yaşında. Allah-u Teala mağfiret eylesin kendisini, derecelerini yükselsin, evladının korusun ve babasının iyilikleri üzerinde yürümeleri nasip olsun kendilerine. Ondan sonraki cenaze Halid Mahmudul Hasan Bhatti, Tarik-i Ceddid'de Vekilül Mal Salesiydi bugünlerde Rabbata. Aynı şekilde Naib Sadr Ansarullah ve Naib Afsar Jalsat idi. Tahir Art Enstitüsü'nde 67 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Onun dedesi Bahabul Khan Bhatti Ahmedi olduydu. Fakat onun babası Halid Mahmudul Hasan'ın babası Ahmedi olmadı. Babası kabul etti, oğul kabul etmedi. Her neyse bir gün tarla sahibiydiler. Orada oturuyorlardı. Halid Mahmud'un babası da orada yatıyordu, uzanıyordu. Gari Ahmedi 2 tane molla
namaz kılmak için babalar oraya gidiyordu. Oradan geçtiler. Onlar dahi oturdular. Ve konuştular. Ahmediye konusunda bahsettiler. Molla Bey dedi ki aslında kabul ettiler. Ahmediyet doğrudur. Bunun üzerine babası hemen ağzından kapıyı çıkardı ve oturdu ve dedik eğer doğruysa o zaman niye inkar ediyorsunuz? Şimdi beni saptırdınız, yalandır, kabul etme diyorsunuz. Babanın arkasından yürüme. Diyor ki dinleyiniz eğer doğruysa ben bugünden beri ben de Ahmediyim. Sonra giderek Hz. Müslim Maud radıyallahu anh'ın eli üzerinde biat etti. Bhatti Bey, Halid Mahmudul Hasan Bhatti Punjab Üniversitesi'nden mezun oldu. 1978 senesinde M.A. Master yaptı. Bilgi ve fizik ve tarih konusunda. Sonra 2 sene hizmet etti. Hoca olarak görev yaptı. Sonra istifa etti. 1982 senesinde hayatını vakfetti. 38 sene cemaate hizmet etmek nasip oldu kendisine. 1982 senesinde vakalete tamil ve tenfizde görevlendirildi. Sonra naib vakil olarak kaldı. Sonra vakil-i divan olarak görevlendirildi. Sonra vakil-ül mal salis oldu. Endonezya, Singapur, Burmanya, Singapur, Nepal, Uganda'ya tur yaptı. Her nereye giderse çok derin bir şekilde her şeyi araştırırdı ve onlara yol gösterirdi. O cemaatlere gittiği yerlerde özellikle Birmanya'da ve Sri Lanka'da birçok şey öğrendiler ve kabul ediyorlar. Oranın insanları bana mektup yazıyorlar. Biz birçok şey öğrendik kendisinden ve nizam konusunda Bhatti ve bize yol gösterdi. Ve hilafete alaka kurma konusunda rol oynadı. Sonra aynı şekilde Hudamul Ahmediye'nin Merkezi Amla ve Ensarullah'ın Merkezi Amla'da değişik komitelerin üyesi kaldı. Kaza Board'un üyesiydi. Onun karısı var Nusret Nahid Hanım. Allah-u Teala 2 oğul ve 1 kız verdi. Bir oğul MTA'de çalışıyor, İngiltere'de vakfe zindigidir. Karısı diyor ki ben political science yaptıktan sonra ben tarihten de mezun olmak istiyorum. Dedi ki ne kadar istersen oku fakat unutma. Eğer iş yapmaksan cemaate görev yap. Cemaat görevinde bulun. Hizmetinde. 43 yıllık evli kaldı. Daima şefkat gösterdi. Daima o turdan geri gelirse olaylardan bahsederdi. Nasıl Allah-u Teala kendisine sevgi gösterdi. Çocuklar için şefik bir babaydı. Her çocuğun caiz arzusunu tamamlardı. Onun büyük kızı Doktor Saima'dır. Diyor ki ben vize için rica ettim. 2 defa reddedildi. 3. defa ben tekrar ricada bulundum. Bhatti Bey tura gidiyordu. Dedi ki siz biraz geciktirin çünkü vize tarihi geliyor. Ben sefarete gideceğim. Dedi ki mümkün değil. Tek başına git. Allah için ben yolculuk yapıyorum. Allah-u Teala lütfedecek. Sonra o sefer kız vize aldı. Sonra küçük kız diyor ki çok şefkatli bir babaydı. Çok yumuşak davranırdı. Bizi asla azarlamadı. İyi nasihat ederdi bize. Cemaat görevine üstünlük verirdi daima. Evde ne kadar görevli iş olursa önce bürodaki işini bitirirdi sonra eve gelirdi. Daima cemaat hizmet için hazır olurdu. Sevgi ile cemaat işini yapardı. Dini dünyadan üstün tutardı. Ve ben de gördüm Emirül Muminin diyor. Çok çabayla iş yapan birisiydi. Çok vefalı, vakf ruhunu
gözünde bulundurarak hizmette bulunmuştur. Her ne zaman zor bir zaman geldiyse bir kız diyor ki daima bize Allah-u Teala'ya güvenmelerimizi telkin etti. Daima derdi ki Allah'ı bırakmayacak ve Allah-u Teala hiçbir zaman bırakmadı da. Onun oğlu diyor ki ben her ne zamandan ben onun hizmet ettiğini gördüm. Genç yaşıma geldiğimden beri. Her ne zaman bir sorun olursa daima derdi ki ben dinime hizmet ediyorum. Allah-u Teala'nın işini yapar. Allah-u Teala benim işimi yapacak ve Allah-u Teala kendi lütfunu yapardı. Ve onun işi kolaylaşırdı. Gerçekten vakf ruhuna göre hizmet etti. Ancak şunu dahi vardır. Cemaat işlerine rağmen bütün evdeki işlerinde asla geciktirmedi. Her şeyi tam olarak bakardı. Layık Abid ve Müşir Kanuni diyor ki 38'den beri kendisiyle birlikteyim. Cemaat geleneğine göre iş yapan birisiydi. Birçok iyiliklerden birisi şuydu. Çok iyi bir şekilde cemaat malını korurdu. Gerekli görüyordu. Bir sınıf arkadaşı Muhammed İdris Bey diyor ki vakıftan sonra sessiz bir kişiydi. Hilafeti seven onun bütün bedeninde vardı. Halifeye itaat onun için hayat oldu. Din hizmetini yapan bir onun gıdası haline geldiydi. Vekalet-i malda çalışan üçüncü vekalet-i malda büroda ne posta gelirse diyordu ki bugünkü işi bugün yapalım. Hiç geciktirmezdi. Yarın biz yapabilecek miyiz? Yapamayız. Bugünkü işi bugün bitirelim diyordu. Söylediğim gibi Pakistan'da dahi ve diğer ülkelere her nereye gittiyse çok iyi etki yarattı ve hizmet yaptı ve çok vefalı kendi vakfını tamamladı. Allah-u Teala derecelerini yükselsin ve onun evladına dahi iyiliklerini cari tutmayı nasip eylesin. Bundan sonraki zikir Mübarek Ahmet Tahir Bey Müşir Kanuni Sadr Encümen Ahmediye 17 Şubat Tahir Heart Enstitüsü'nde 81 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Evinde Ahmedi babası Muhterem Sufi Gulam Mahmud vasıtasıyla 1927 senede Ahmedi oldular. Kadiyan'da cemaat kurulduğunu öğrendi. Akrabalarıyla birlikte karar verdi ki Kadiyan'a gidip bakalım. 1926 senesinde Sindh'den, Tharparkar'dan Jalsa için Kadiyan'a gitti. Jalsa'ya katılmak için ve Hz. Müslim Maud ve cemaatten çok etkilendi. Fakat biat etmediler. Ertesi sene tekrar iade etti fakat diğer insanlar dediler ki yok biz gitmeyeceğiz dediler. Bu kendisi gitti 1927 senesinde. Oraya giderek Jalsa'dan sonra biat etti. O zaman 28 yaşındaydı. Bunun köyü Ahl-i Hadis köyüydü. Çok muhalefet ettiler. Katı idiler. Onun kayınpederi karısını geri aldı ki bu kafir oldu. Karısı dedi ki ben baktım ki kafir olduktan sonra eskisinden daha iyi bir Müslümandır. Ondan sonra geri geldi. Ben zannetmiyorum ki sebep yok ayrı kalmanın. Her neyse. Bütün köy bu familyeyi boykot yaptılar. Sonunda bir kuyu vardı su almak için. Oradan su dahi almalarına izin vermiyorlardı. Birkaç kilometre uzaklıktan su getiriyorlardı. Belli bir müddet sonra kuyu kurudu. Sonra akıllarına geldiler ki biz Sufi Bey'e yasak ettiler su. Onun için su kurudu. Tekrar kuyu açmak istiyorlardı. Ona geldiler ve biraz ilk olarak sen para ver. Çünkü sen para verirsen ancak o zaman su çıkacak ve cari olacak.
Her neyse akrabalar Ahmedi olmadılar. Fakat ondan sonra muhalefeti durdurdular. Bunun karısı Raşide Pervin Hanım diyor ki Allah-u Teala 4 oğul ve 2 kız verdi kendisine. Bir oğul Hafız Ecaz Ahmet İslamabad'tadır. Murabbidir. Cami Ahmediye'de hocadır. Cami Ahmediye İngiltere'de. İkincisi Nasır Ahmet Tahir Vakfı Zindigi'dir. Review of Religion Kanada'da çalışıyor. Mübarek Tahir Bey dahi 1968 senesinde Economics MA yaptı. Sonra LLB hukuk diplomasını aldı. Sonra 1970 senesinde vakfı kabul edildi. Sonra Vakalat-ı Uliya'da LLB ve MA yaptıktan sonra muharrer olarak kabul edildi 1. derecede. Sonra 5 Şubat 1971 senesinde Uganda'ya gönderildi hoca olarak. 1976 senesinde 1972 senesinde oradan geri döndü. Vakalat-ı Mal Sani'de iş yapmak nasip oldu kendisine. Sonra 3. halife 1976 senesinde Lahor'da değişik avukatla birlikte Eren Bar Konsul'da dahi kaydını yaptırdı. 1977 senesinde Tahrik-i Cedide Müşire Kanuni oldu. Bir Temmuz günü 83 senesinde 4. halife Rahimahullah Müşire Kanuni Sadr Encümen Ahmediye dahi yaptı. Sadr Encümen. Ölünceye kadar bu hizmette bulunuyordu. 50 seneden fazla hizmet zamanı vardır. Kudamul Ahmediye'de dahi Merkeziye'de değişik şubelerde muhtemim olarak görev yaptı. Onun karısı Raşide Pervin Hanım diyor ki daima güler yüzle eve girerdi. Selam verirdi ve ilk önce namaz kılardı, sonra yemek yerdi. Bütün halifelere çok hatırası vardı. Çocuklarla birlikte otururdu. İman verici hadiselerden bahsederdi. Hilafete bağlı kalmalarının bereketlerinden bahsederdi. Allah-u Teala'nın lütuflarından bahsederdi. Sessiz bir şekilde fakirlere yardım ederdi. Biz dahi öğrenemezdik. Kendisi yardım eden bazen derlerdi, belli bir şekilde belli ederdi ve biz öğrenirdik o zaman. Diğerlere yardım eden, nafile namaz kılan, tilavet okuyan, salavat okuyan, diyor ki vakfe zindaginin işinin başarısı Allah-u Teala kendi eline alır. Tevekkül alallah yapın, dua edin, istiğfar eyleyin, hilafeti sevin ve dua için halife yazın. Pek gereklidir bu. Ve bütün bunlar gerçektir. Tevekkül vardı. Çok büyük zor işlerde ben gördüm. Ben Nadir Ağa'ydım. O zaman dahi, daha önce dahi bazı konularda kendisiyle benim işim oldu. Çok tevekkül vardı. Cemaat işim varsa halifenin duası var, inşallah olacak. Sadaka ve dualarla işe girerdi. Ve Allah-u Teala'nın lütfuyla başarıya ulaşırdı. Onun oğlu Hafız İcad diyor ki 1967 senesinde bir olaydan bahsetti. 3. halife Karachi'ye gidiyordu. Tren vasıtasıyla. Hyderabad'da tren durdu orada bir müddet için. Orada birçok Ahmediler oradaydılar huzuru görmek için. Amirul Mu'minin tren kapısında duruyordu. Mübarek Tahir Bey'i işaret ederek çağırdı. Önce tanımıyordu kendisini. Diyordu ki Halife Salis kendisini tanımıyor. Her neyse. Mübarek Tahir Bey diyor ki ben hemen ilerledim, huzura doğru geldim. Yaklaştım kapıya. Amirul Mu'minin kendi cebinden bazı paralar çıkararak bunun cebine koydu. Ondan sonra tren gitti. Mübarek Bey diyordu ki 3. halife benim cebime koyduğu para
bereketiyle daima benim cebim dolu kaldı. Ve bu bir gerçektir. Allah Teala onun cebini dolu tuttu. Ve olağanüstü bir şekilde ona gelir oldu. Ve aynı şekilde fakirlere ve cemaate çok para verdi ve çanda verdi. Her neyse belli bir müddet sonra bir rüya yüzünden kendi hayatını vakfetti. Hayatını vakfetti. O zaman nişanı yapıldıydı, nikahlandıydı. Karısı Hyderabad'taydı kendisi. Bir bayan getirdi, doktora götüreceğiz dediler kendisine. Oradan trenden indiler. Bayan akraba hatun dedi ki sen vakıf yaptın. Vakıfların yemek paraları değil olmuyor mübarek ve hemen dedi ki daha nikahlandı, daha biz düğün yapılmadı, kendi kızınız eve götürün. Eğer o kadar şüphe içindesiniz ve oradan öfkelenerek ayrıldı. Her neyse Allah-u Teala dahi ona hamiyet gösterdi ve vakıf içinde ona çok mal verdi, çok kolaylık verdi, bolluk verdi. Üçüncü halifenin devrinde müşire kanuniydi. Duruşmalar için ülke dışına gitmek istiyordu. Otobüslerle yolculuk yapılırdı. Her bir insanında kolaylık yoktu. Araba falan yoktu Rabbata o zaman. Ve üçüncü halifenin emri vardı. Geri gelin yolculuktan ilk olarak bana rapor verin. Bir seferinde çok geç kaldı geceleyin. Sabahleyinden 2 saat önce diyor ki ben Rabbah'a ulaştım. Düşündüm ki şimdi giderek üçüncü halifeye ben haber verirsem onun uykusunu ben bozacağım. Nafile midir yahut namaz kılıyor yahut uyuyordur. Her neyse 2 saat önce ben ulaştım. Dedim ki sabah namazında ben haber vereceğim kendisine. Sabah namazında üçüncü halife onu gördü. Dedi ki mübarek bey geceleyin ne zaman geldin? Dedi ki efendim 2 saat önce geldim. Huzur buyurdu. Bana o zaman gelip söyleseydin ben dahi birkaç saat uyuyabilirdim. Seni bekledim ki senin yolculuğun bitti mi bitmedi mi diye bütün gece bekledim. Oğlu diyor ki ben vakf yapmak niyetlendim. Camiye gitmek için. Bana dedi ki vakf itaatin ismidir. Senin tabiatında biraz hiddet var. Vakıf böyle yürümez. Vakf sessizlik ve itaat etmenin adıdır. Eğer bunu yapabilirsen yap. Yoksa ben istemiyorum ki sen vakıf yap ve ondan sonra bırak. Böylece nasihat etti. Allah-u Teala'nın lütfuyla şimdiye kadar onun oğlu vakıftır ve gelecekte de dua ediyorum vakıf olarak kalsın. Hutbeler esnasında, halifenin hutbeleri esnasında diyordu ki her şeyi bırakarak teveccüh ile hutbeyi dinleyin. Hiçbir nasihat ya hidat mal isteği olursa hutbe biter bitmez ameli iş yapardı ve çocuklara nasihat ederdi. Mirza Adil Ahmet onun müşire kanuni yardımcısı var. Diyor ki ben müşahede ettiğim şudur. Hilafetin aşığıydı. Duaya çok inanıyordu. Hiçbir zorluk olursa ya zor iş olursa gitmek gerekirse derdi ki ben nafilede çok dua ettim. Sadaka dahi verdim. Halife dua için yazalım. İnşallah Teala Allah lütfedecek. Ve sonunda diyor ki çok cemaat için bir hizmetçiye dahi yalvarmak isterse ağır görmezdi onda. Ve her yola başvururdu. Bir seferinde düşüncesi var. Eğer bu karara kabul ederlerse, ancümen kabul ederse kötü bir şekilde cemaat etkilenecek. Bana dedi ki bu karar doğru değil gibi geliyor bana. Her neyse dedi ki halife fikrimizi yazalım. Bizim görevimiz halife fikrimizi ulaştırmaktır. Ondan sonra o ne karar verirse bütün bereket ondadır. Doktor Sultan Mübaşşir diyor ki
ilgi kurmayı bilirdi ve onu cemaat için faydası için kullanırdı. En zor durumda dahi güler yüzlüydü. Yüzünde asla korku emaresini görmedik. Cemaat işlerinde öyle bir yere gitmek gerekirdi ki orada bütün ihtimallara dışında can tehlikesi dahi olurdu. Fakat bu ceri zat asla geri kalmadı görevinden. Ve söylediğim gibi Allah-u Teala ona mal bolluğunu dahi verdiydi. Bonds verdi. Onun vasıtasıyla, piyango vasıtasıyla büyük para eline geçirdi. Bir defa doktor diyor ki 5 milyonluk piyango çıktı. %60 değişik maddelere ve fakirlere yardım için ödedi. Bir sefa değil, daima böyle olurdu. Allah-u Teala büyük para verirdi kendisine ve ondan büyük para çanda olarak fakirlere verirdi. İki büyük arzusu vardı dedi. Dua isterdi. Birisi şu ki son nefese kadar hizmet edeyim. İkincisi şu ki yürüyerek bu dünyadan ayrılsın ve birisine yük olmasın. Allah-u Teala her iki arzusunu tamamladı. Birçok iyilikleri sahibiydi. Sabır ile ve hafızla ile iş yapan, asla korkmadı. Allah-u Tevekkülü çok üstündü. Allah-u Teala onun derecelerini yükseltin, onun nesillerini, onun dualarına varis kılsın. Namazlardan sonra ben bütün bunların cenaze namazını kıldıracağım inşallah Teala. Elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkelu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yahdihillahu fela mudille lehu ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.